mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni soni programu yathu ino pamene tikhala tikuonanso maphunziro ena ochokera buku lopatulika pa tsiku la lero. Pa tsiku la lero monga mwa nthawi zonse muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Komanso ndili ndi m'bale wanga monga amene ndimakhala naye nthawi zambiri. M'bale takulandirani choyambirira. Zikomo kwambiri. Mutitchuliranso kumene mwachokera ndipo ndinu ndani? Ine dzina langa ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe kumudzi mwa Sandulisa. Okay. Titokoze m'bale wathu Namanika Malunje chifukwa nthawi zambiri tikakhala matithandizira tichokera buku lopatulika pa mafunso ambiri amene ife anthu kapena ngati akhristu timakhala nawo okudza buku lopatulika kapena nkhani zina kapena zinthu zina zimene zimatikhudza. Pa tsiku la leronso tifuna tikambiraniponso pa nkhani ina imenenso zooneka ndithu kuti pa tsiku ndi tsiku zikukambidwa. Yeah. Mama zokhudza azimayi kapena alongo mu mpingo. Tudziwa mu dziko lapansi pano tikukhala mu dziko limene tinganene kuti gender ikukula ndithu. Mbuyo mupali ntchito zina zimene amagwira mwina ndi azimayi okhaokha kapena azikazi okhaokha zimene masiku ano sizili chonchoyi. Tiuno amuna kugwira. Chimodzimodzinso pali ntchito zina zimene amagwira ndi akazi okhaokha. Ndipo amagwira amene ndi amuna okhaokha ndipo tikazoona lero azimayi sono akugwira. Nthawi ina ndinali wodabwitsika ndikuyenda town ndadabwa kuti zimayi inayendetsa mini bus town. Kuyimitsa udabwa ayendetsa ndi zimayi. Anthu ndimakhala ndi chidudulu mpaka zimayi kuyendetsa mini bus. So zikuchitika ndithu zinthu zikusintha. Kusintha kumeneku kukuperekanso pressure pa mpingo. Kuti tona ni dziko likusintha. Tsono mpingo uoneka kuti sikusintha. Chifukwa pa zinthu zimene mwina mpingo sikusintha kuoneka ngati mpingo wachikale. Ndipo atakuti mpingo mwecho wachikale omakoko okhalira sikuyenda ndi dziko. So lero tifuna tikambepo zokhudza alongo kapena azimayi mu mpingo. Kodi mpingo uyenera kusintha pa zinthu zina kapena uyenera kutani? Kodi Bible limati alongo unapatsidwa njiro ya mtundu wanji mu mpingo? Choyambira pamene tifuna tiziyamba phunziro limene tikaona buku la Machitidwe chapter 10 verse 34 komanso Galatiya chapter 3 verse 28 timapezamo kunena kuti Bible limafotokoza kuti Mulungu alibe tsankho. Koma tikaona pa zinthu zina mwina mpingo wa Khristu umatengedwa ngati mpingo wa tsankho. Kodi pamene Mulungu amati alibe tsankho zimatanthauza kunena kuti alongo akozochita zinthu zina mu mpingo monga tikamaona mpingo wa Khristu pali zinthu zimene amati alongo sungachita. Tinena kuti mpingo ukuonetsa tsankho. Pamene Mulungu amati alibe tsankho amafuna kutanthauza kuti chani choyambirira? Zikomo kwambiri. Mwabweretsa nkhani yofunikiranso kwambiri mu tsiku la lero. Makamakaso chifukwa cha funso limene mwapereka. Baibulo pamene likukamba zokhudza kuti Mulungu alibe tsankho. Mwina tiwerengeko verse mu Machitidwe chapter 10 mu verse yake ya 34. Pa Machitidwe chapter 10 mu verse yake ya 34 pali mawu akuti ndipo Petulo anatsegula pakamwa pake nati zoona ndizindikira kuti Mulungu alibe tsankho. Amatero. Petulo anali mtumwi amene anali mtumwi wake wa Yesu. Mawu yawa Petulo adalankhula pa nthawi imene ankalankhula ndi mpingo ku Yerusalemu. Chimene chinadzachitika kuti Petulo akalankhule mawu yawa ku Yerusalemu nkuti paja chipulumutso chinambira ku Yerusalemu mtundu wa Ayuda. Ndiye malinga nkuti Ayuda akhala ngati kawiri konse kuti pangano loyamba la chilamulo adapangana ndiwo. Komanso Yesu pobwera kudzakazisa pangano latsopano anayambiranso kuti pomwewo. Ndiye Ayuda anali ndi maganizo akuti ndiye kuti Mulungu apulumutsa ife tokha komanso Mulungu adzapembedzedwa ndi ife tokha. Malingaliro a Ayuda anali ati amenewa. Ndiye tsopano Petulo ngati mmodzi amene sanali mu Yuda, Mulungu nthawi ina anamutumiza kuti apite ku Kaisareya kumene kunali amitundu. Ndiye atapita kumeneko Petulo pokalalikira pokalankhulana uthenga wabwino udapezeka kuti mzimu wa Mulungu agwaso pa amitundu.
mukatanthauza kuti amitundu mukatanthauza kuti anthu amene asala Ayuda. amene sanali Ayuda Amitundu ina. ya choncho pamene Petro wakapezeka ku dera limene nkale uthenga wabwino sunataniko sunapite kuma wa Mulungu, ndiye mpingo utamva ku Yerusalemu udali wokwiya. Ndiye kuti Petro akadzabwera kuno tidzamusala sangajani ndife ifa ndantosadulidwa. Ndiye Petro pa nthawi imene wabwera ku Yerusalemu mpingo unayamba kumukana kuti ayi wapezeka ku dera losayenera. Ndiye Petro amafotokozera mpingo uja kuti sikuti ndi maganizo anga kuti ngapezeke kuti kumeneko, koma Mulungu ndamene ananditumiza kuti kumeneko. Moti zimene zidachitikira ife tsiku la Pentekoste lija zidachitika sokuti kumeneko. Mwina tikapitiriza sokuwerenga m'buku ili pa vesi la 44. Akuti Petro alichilankhulire Mzimu Woyera anagwa pa onse akumva mawuwo, ndipo anadabwa okhulupirirawo akumdulidwe onse amene anadza ndi Petro chifukwa pa mitundunso pathiridwa mphatso ya Mzimu Woyera. Akuti Petro ali kwa mitundu kuja pamene amaphunzira mawu a Mulungu unapeza kuti Mzimu Woyera mphamvu yake tsagwa pati pamenepo. Ndiye pamene Petro adaperekezedwa nda ena ochokera kumdulidwe kapena kuchokera kwa Ayuda nawonso adadabo mpaka pa mitundu. Ndiye kuti mawu aja Petro amanena kuti Mulungu alibe tsankho. Chipulumutso chimene Mulungu anapatsa Ayuda wapatsanso a mitundu ina osadulidwa. Pamene papagona mawu akuti Mulungu alibe tsankho pa nkhani yokudza chipulumutso. N'chifukwa chake mpingo wa ku Agalatiya umene pa gome limodzi pankasonkhana Ayuda pasonkhananso a mitundu. Ndiye pamapezeka timavuto. Ndiye Paulo adawauza mawu awa amene alembedwa pa Agalatiya mutu 3 mu vesi yake ya 27 mpaka 28. Akunena kuti pakuti nonse amene munabatizidwa kwa Khristu mudavala Khristu. 28. Muno mulibe Myuda kapena Mhelene, muno mulibe kapolo kapena mfulu, muno mulibe mwamuna ndi mkazi, pakuti muli nonse mmodzi mwa Khristu Yesu. Paulo akuwauza kuti tsopano pa nkhani ya chipulumutso sizotengera sokuti uyu ndi Myuda, uyu ndi wamtundu wina, uyu ndi mwamuna, uyu ndi mkazi, uyu ndi kapolo, uyu ndi mfulu. Tonse amene tili mu dziko lapansi tayitanidwa mu uthenga wabwino mwa Khristu Yesu. Choncho Paulo akuwalimbikitsa kuti pa nkhani ya chipulumutso lero kuti unene kuti ndine Myuda ungochedwa chabe. Amitundu chipulumutso chimene Mulungu watikozera ife mchinga chimodzi. Mota Ayuda nawonso akafuna kupulumutsidwa akumva mawu a Mulungu, akhulupirira mawu a Mulungu, alapa machimo awo, abatizidwa. Chimodzimodzinso amitundu apulumutsidwa munjira ili yomweyo. Chimodzimodzinso mwamuna ndi mkazi pofuna kulowa mpangano la Mulungu njira ndi ili ndi yomweyo. Pa chifukwa chimenechi ndicho chimene chalibweretsera mawu anena kuti Mulungu alibe tsankho. Pofuna onjezereka na buku la Efeso chapter 4 verse 4 akunena kuti thupi limodzi, mzimu mmodzi, monganso wakuyitanani m'chiyembekezero chimodzi cha mayitanidwe anu. Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Ndiye pa nkhani ya chipulumutso chita ndi imodzi ndithu basi. Palibe zono uyu ndi mwamuna uyu ndi mkazi, ndi Myuda palibe zimenezo. Tonse ndithu. Ndiye pamene mawu a Mulungu akuti Mulungu alibe tsankho avulana za panjira ya chipulumutso. Palibe zoti Ayuda anapatsa njira yawo, palibe zoti awo anapatsa njira yawo. Njira ndi imodzi ndithu. Tiyamikire chifukwa pamene nthawi zina mawu amene amatisokoneza kuti alibe tsankho ndiko mamumpingo kwa Khristu zooneka ngati amasiyanitsa pa Agalatiya kunena kuti mulibe mwamuna mulibe mkazi kwa mpingo wa Khristu kuti inu mwamuna inu mkazi inu msatere. Titokoze foma tithandizira ifwa nthawi zambiri timakhala timafunso pa nkhani imene yokudza tsankho la Mulungu. Pamene tikupitirira nthawi zina pamene mwatithandizira nthawi zina pamabwerabe mafunso ambiri amene anthu timakhala nawo. Mwanena kuti alibe tsankho koma pa chipulumutso pokamba chipulumutso Mulungu alibe tsankho. Komano tikalowa mkati muno popeza alibe tsankho pali ndondomeko imene iye Mulungu anayika kuti popeza takumbana amuna akazi Ayuda Aheleni kuti mpingo uyende bwino. Anazikoza motani kuti izakuzochita ndi awa Mulungu mu mpingo mmene anazikoza motani. Zikomo kwambiri. Funso labwino makamaka kuti titsaguke maganizo nsanga. Kuti kodi
pamene talowa mu mpingo, pamene talowa mu chiyanjano ndi Mulungu. Kodi mpingo machitidwe ake uchite bwanji pamene pala amuna komanso pala akazi. Paulo pa 1 Timothy chapter 2 mu verse yake ya 8. 1 Timothy chapter 2 verse 8 akuti chifukwa chache ndifuna kuti amunawo apemphere pamalo ponse ndi kukweza manja oyera opanda mkwiyo ndi makani. Amalankhula mawu awa Paulo. Amene adalankhula mawu apa Galatia 3 verse yake ya 28 Paulo. Pakamwa pamodzi paulankhula mawu ati amene. Pa Galatia 3 verse yake ya 28 wanena kuti muno mulibe mwamuna, muno mulibe mkazi. Koma pa 1 Timothy chapter 2 mu verse yake ya 8 aunena kuti koma ndifuna amunawo apemphere pamalo ponse. Pamene panafunika kuti di pakhale funso. Kodi amuna ake otakwanenawa chifukwa chakuti pajaja wati muno mulibe mwamuna. Mawati mulibe mwamuna akukamba pa chipulumutso. Koma tikabwera pakayendetsedwe ka mpingo mwamuna alipo. Ndiye chifukwa unena kuti ndifuna amunawo ndazipemphera pamalo ponse. Maonena kuti amuna azipemphera pamalo ponse akubwera chifukwa cha ichi. Ndibwerere pang'ono mbuyo. Imene Yesu ndophunzira amakhalira pamodzi, amachita motere. Pamene Yesu ndophunzira ali pamodzi, ndiye kuti amene amaphunzitsa, amene amapereka pemphero kwa Mulungu adali Yesu. Ophunzira omangomvera. Koma pa nthawi imene Yesu watoma ophunzira ake kuti apite kumalo kwina, ndi ophunzira chocha makalalikira omakapempheraso. Chifukwa atalikirana ndi Yesu. Koma akachoka kumene kuja nkudzakhala pamodzi ndi Yesu, ophunzira makala chete. Yesu ndi amene amagwira ntchito. Mofanananso lero pamene tabwera mu mpingo, mula abale komanso mula alongo, kapena kuti mula amuna, mula akazi. Ndiye amanena kuti akazi awa akakasonkhana malo aokha kwakhala ngati mmene ophunzira oli kwina. Ndi akazi aja akuzupemphera, akuzulalikira, akuzitsogolera na nyimbo. Pamene amuna sonkhana paokha, amuna aja akuzupemphera, akuzulalikira, akuzitsogolera nyimbo. Koma pamene amuna ndi akazi asonkhana pamodzi, ntchito imene yagwirebe ndi amuna, akazi ayi. Ndiye chifukwa anena kuti amuna awo apemphere pamalo ponse. Ndero tanthauza kuti akazi ali ndi malo ena. Malo ena. Amuna ali ndi malo onse. Pamene amuna ndi akazi akumana, kupemphera ndi amuna. Pamene pala akazi okhaokha, akazi akuzipemphera. Monga mmene amachita Yesu ndophunziracha. Ndi dongosolo la Mulungu limenelo. Mwina pochitira sondamanga pa mawu amenewa, tibwerenso pa 1 Korinto chapter 14. Pa 1 Korinto chapter 14, tiwerenga verse 33 ndi verse 34. Pa 33 akuti, ndipo tsopano pa 33 akulankhula motere. 1 Korinto chapter 14. Pakuti Mulungu sali Mulungu wachisokonezo koma wamtendere. Monga mwa mipingo yonse ya oyera mtima. Verse 14. Akazi akhale chete m'mipingo pakuti sikuloledwa kwa iwo kulankhula koma akhale omvera monga chilamulo chinena. Paulo aonena kuti Mulungu sali Mulungu wachisokonezo. Mulungu ndi Mulungu wamtendere. Monga mipingo yonse ya oyera mtima. Akazi ndiwo akhale chete. Kusonyeza kuti amuna ndi atsogole, akazi azitsatira. Uchetewu ndi si chete uja wonguti dunga tipalibe munthu ayi. Koma kuti mlongo amata aziti atsogolere kuti ayi. Khani chete pakutsogolera inu khani chete. Otsogolera alipo. Ndiye chete aunena paya. Ndiye aunena kuti ndikukamba ndi mipingo ya oyera mtima. Akazi akhale chete mu mpingo. Chimene amafuna nena apa nchakuti mwina mukhoza ukapezeka kuti muli pa mpingo wina. Mwina musakadabwe kuti mkazi alalikira pakati pa amuna. Paulo saonena kwa mipingo yonse. Akuti ndilankhula ndi mipingo ya oyera mtima. Mwathandizira kwambiri ya. Chinthu china chimene munga anena kuti nikamatiti akhale chete mukamba za mu mpingo. Pamene pafuna nena kuti mwina mukhoza upita kumudzi. Mukapeza kuti kumeneko mfumu yayikazi. Tawi chete tikapita malamulo a dziko, mukapeza kuti mwina president wa dziko. Mwina wankazi. Kapena so mwina
mina munchiro zosiyana kwa bazeti wa mkazi mabwana ya ndiye nchifeke balo amari nkangura kaza kalejeri atusakamvetsa koma mpirize kuti nunena mu mpingo moyo ntima ndeti mpingo mene muli akazi sakukhala chete yakulalikira ndiye kuti so wina anthu asasokonekere chifukwa cha maudendo amene akuchitika kunja kwa mpingo. Paulo amati ainunena za mu mpingo ngati njira yayikulu imene anthu asamukire mdziko loyipali akapita ku paradise ndiye pafunika ndithu kuti akazi akhale chete. Ndithudi ndi zimene dongosolo la Mulungu lilili. Akazi azitsogola, amuna azitsogola, akazi azibwera mbuyo. Choncho mkazi sayenera kulalikira pamene abale ndi alongo ali pati pamene paja. Koma akakhala kwawoka ayenera kumachita ziti zimenezo. Ndithudi. Popitiriza pamene tikufotokoza nkhani imeneyi chinthu chabwino kuti mwina mukoza tithandizirapo pa 1 Timotheo chapter 3. 1 Timotheo chapter 3 verse yake ya kuyambira verse 2. Pa 1 Timotheo chapter 3 verse yake ya chiwiri akuti ndipo kuyenera woyang'anira akhale opanda chilema, akhale mwamuna wa mkazi mmodzi. Apa ndabwera ifo chonero kuti mawu oyang'anira kukamba za abusa. Ya bishop. So akunero oyang'anira khonje koma timazona mwina mipingo mwina sizili choncho. Ndi mpingo wa Khristu umatsatira zimene zinditu. Zikomo kwambiri. Mmene Baibulo lidalembedwera. Tawi zinapakakhala kuti chinthu chimene chulangizidwa kwa mwamunayi mkaziso akhozuchita monga momwemo amapitiliza ulemba. Mwachitsanzo tikawerenga 1 Korinto chapter 7 pamene Paulo aonena kuti mwamuna akhale ndi mkazi wa iye yekha. Ndi anati chimodzimodzinso mkazi akhale ndi mwamuna wa iye yekha. Ndiye kuti amafuna unena kuti chimene achite mwamuna mkazi sachiteso chimodzi. Amalemba choncho. Koma yapa wangonena kuti oyang'anira mpingo ngati mbusa akhale mwamuna wa mkazi mmodzi. Koma sadapitilize kuti chimodzimodzinso mkazi akhale ndi mwamuna mmodzi kuti ngati mkazi akuzokhala nga mbusa. Apapo mbusa ndi woyenera munthu wa mwamuna. Apa Paulo akufuna kutitsimikizira kunena kuti mmene Mulungu anazikozera mpingo mbusa amakhala mwamuna. Amakhala mwamuna osati mkazi. Koma chomuyenereza mwamunayo kuti akhale mbusa akhale ndi mkazi. Ndeti mbusa sangakhala opanda mkazi. Sangakhala opanda mkazi. Tikafikanso pa verse yake ya 12. 1 Timotheo chapter 3 verse yake 12. Akuti atumiki akhale mwamuna wa mkazi mmodzi. Akuweruza bwino anawo ndiwo amnyumba yawo yayiwo okha. Sadapitilizenso kuti akakhala mkazi akhale mwamuna mmodzi. Koma kuti atumiki akhale mwamuna wa mkazi mmodzi. Ndiye kuti mene Baibulo lalembedwera lutipatsa yankho loti nawonso atumiki afunika akhale mwamuna. Koma mwamunayo akhale ndi mkazi. Zimene akufunira pamenepo. Ndeti pamene tikukamba kuti tikukhala mu dziko limene gender yalivuta. Koma tikabwera mu mpingo oyera mtima umene ndi wa Ambuye wathu Yesu Khristu muli malamulo amene wandithu. Mwamuna ndi amene akuzokhala mtsogoleri amene akuzokhala busa kapena atumiki. Koma mkazi sangakhale mbusa, sangakhale mtumiki. Pamene mwatifotokozera zimenezo koma mwina munthu akuzona kuti koma mu mpingo mmene ndoti mkazi ndosafunikira. Mkazi ndoti sangapangire chilichonse rumene mmene afotokozera yowa alalika kamalonje mkazi akukhala ofunika mmenemo. Mwina ndazina munthu akuzokhala ndi mafunso amenewo kuti zotanthauza zoti mkazi sangapange koso kalikose ndithu mu mpingo. Zotanthauza zimenezo. Of mnambo fotokoza koma mutsimikize ndithu pamenepo. Alongo ndi anthu ofunikira mu mpingo. Pamene Yesu wayitana anthu kuti abwere kwa iye akapulumutsidwe waphatikiza amuna akazi. Choncho pamene akazi abwera mu mpingo amene kuwatcha kuti alongo ndi anthu ofunikira kwambiri. Mudziwe inu kuti ndanena kuti alongo pamene akasonkhana paokha ayenera ndithu kuti akalalikire, akapemphere, kutsogolera ndithu nyimbo, ayimbe ndithu kulemekeza Mulungu. Nthawi inake pamene mpingo wakoza kuti tiyeni tipite kukalalikira uthenga wabwino kwa anthu amene sali mwa Khristu,
alongo ndi ena mwa amene ali kugwira ntchito ili imene yokalalikira kunja kwa mpingo komanso poti akalalikira anthu amene ali kunja ya amuna kandi akazi omwe alalikira kwa anthu akunja udindo wawo ndithu alongo tenga mbali imene pamene ndafotokoza kuti tikamati chete uyu sutanthauza kuti pamene takusonkhana ife tonse alongo sangaimbe nyimbo ayi pamene nyimbo ikutsogoledwa ndi mamuna alongo ayenera kuimba nawo pemphero mwanga tikudziwa kuti munthu akamapemphera m'malo mwa mpingo ndiye tsono kupaja pemphero ukamapempha mulungu kumapetoku umadzenera kuti ufuse mpingo kuti kodi amen mawu amene mchichewa chathu atanthauza kuti zikhale choncho ndiye ngati alongo pamene pemphero amalitsatira bwinobwino ngati wakhutira kuti ndi zimene timafuna nawonso alongo amanena kuti amen kapena kuti zikhale choncho momwemo ndithu choncho sikuti alongo mu mpingo alibe ntchito yayi tazena munthu wako zomagaza kuti amene afotokozera mafuna ntamalalikira siluletsa kulalikira matunena kuti pakati pa amuna tikasonkhana modzi ndithudi. Alright, pamene tikufika kumapeto kwa programu yathu tazina anthu timakhaza ndi funso limene tifuna kuti mutithandize kwambiri chabwino muzimene mwafotokozazi pali zifukwa zimene mulungu anayika kuti ziyenera kukhala choncho chifukwa tikukhala mu dziko la jenda ndipo pali zinthu zina zimene zimafuna kuti ngati munena kuti zisatero pakali zifukwa kodi mulungu anayika zifukwa zimene mkazi sangakhalire mtumiki sangakhalire mbusa sangalalikire pakale pa abale pali zifukwa mulungu akamakonza zinthu amakhala ndi zifukwa zake. Mwina ndikudziwitseni kuti tikamawerenga m'buku la Luka limatitsimikizira kuti mulungu adafuna uthenga wabwino kudzalakidwa pa dziko lapansi pano koma ukambire ku Yerusalemu. Mwina nthawi zina chifukwa chakapezedwe kathu kuno tingongeza kukanakhala kuti mwina mulungu anazisokoneza ndi uthenga unambira kumalayi kuno sitikadakwanisa kutumiza uthenga umene wachifukwa cha mwina mapezedwe athu komanso mwina kaganizidwe kathu upeze kumteru kakana zochitika sitikadatumiza kumeneko ndiye mulungu adaona kuti uthenga wabwino ukambire ku Yerusalemu kenaka iwo ndadzatumize kuti ndiso izoti mulungu akamati zitere pali chifukwa ndithu choncho mulungu pamene aonena kuti zikhale motere pali chifukwadi. Tikamawerenga 1 Timothy chapter 2 tiyamba kuwerenga verse 11 tilekeza verse yake ya 15. Pa verse 11 akuti mkazi aphunzire akhale wachete mkumvera konse. Verse 12 koma sindilola ine kuti mkazi aphunzitse kapena kulamulira mwamuna komatu akhale chete. Verse 13 pakuti Adamu anayamba kulengedwa pamenepo Heva. 14 ndipo Adamu sananyengedwa koma mkaziyo ponyengedwa analowa mkulakwa. Verse 15 koma adzapulumutsidwa mokubala mwana ngati akhala mchikhulupiriro ndi mchikondi ndi chiyeretso pamodzi ndi chidziletso. Paulo akunena kuti chimene ndikunenera kuti akazi akhale chete mpingo ndi ichi. Chinthu choyamba tizidziwa kuti mulungu pamene amalenga anthu adayamba kulenga mwamuna. Pambuyo pake ndi pamene mulungu amapanga mkazi. Ndiye kuti mwamuna wamupanga kuti akhale patsogolo, mkazi azibwera pambuyo. Chinthu choyamba chimene Paulo akutikumbutsa. Komanso Paulo akunena kuti pamene makolo athu awa anali munda wa Edeni, tsopano njoka ija pokalowa munda wa Edeni idakafikira mwa mkazi. Mkazi ndi amene adanyengedwa osati mwamuna. Koma chimene chidachitika chifukwa chakunyengedwa kwa mkazi kudakathandiza kuti mwamuna achimwe. Moti ngakhale mwamuna adachimwa koma adachimwa chifukwa chakuti mkazi adagonjera ku zimene njoka idamunyenga. Ndiye pa zifukwa izi ndi zina zimene mulungu akunena kuti pafunika mkazi akhale womvera ndithu. Adamba kulengedwa munthu wa mwamuna koma kuchimwa adamba ndi mkazi. Ndiye pa chifukwa chimenechi pafunika ndithu kuti mkazi akhale otsatira mwamuna akhale patsogolo. Pamene tifotokoza kuti anayamba kunyengedwa ndi mkazi kenako mwamuna
ndofuna mutsimikize zotondo zoti mamuna sana chimwe anachimwa ndanena kuti adanyengedwa ndi mkazi koma chifukwa chakunyengedwa kwa mkazi kudapangitsa kuti mamuna akachimwe onse anachimwa koma kuti anthuwo achimwe kunyengedwa ananyengedwa ndi mkazi pamenepa ndi pamene mulungu ndithu anaona kuti monga pachilengedwe adatsogoza mamuna pa chinthu chabwino koma mkazi adakatsogola pa chinthu cholakwika ndiye pachifukwa chimenechi mulungu apereka dongosolo limeneli mulungu akutipatsa ndithu zifukwa anambolengedwa ndi mamuna ndi chifukwa chachiwiri mamuna mkazi mkazi ndi anambuchimwa ndiye kuti nthawi zina tikapanda kumvetsetsa zifukwa nthawi zina timakhala kuti nangamwina mpingo chitapo manjirapo muopondereza mpingo umene chifukwa chanu madana ndazimayo umene omananga nikudana nawo pamene kuwaponda kumukonda ndithu tazika mmene mundithu zakhala ngati mmene zimachitikira ndithu kuti timaudziwa uchembere kuti utheke mamuna makhala mbali yake mkazi samakhala ndi mbali yake ndiye kuti mkazi pa uchembere uja kuti ufike poti ukwanire iye atsalire mbali yake monganso mamuna amatsalira mbali yake ndi chifukwa chake wapitiriza ndi fundo imeneyi kunena kuti pa verse 15 akuti koma adzapulumutsidwa mwakubala mwana ngati akhala mchikhulupiriro ndi chikondi ndi chiyeretso pamodzi ndi chidziletso apo mabweza fundo ina tazina thamaona ngati kugaza kankhala ndi mwana apulumuka funa kunena kuti chani ayi komanso mwina anthu ena amati atsono ngati ndilibe mwana ndi sizo ndikudzaka apa saunena kuti ngati lero munthu wabala mwana ndiyeyo basi ukapulumuka kapena ngati munthu amene alibe mwana chimutsi chake samatanthauza choncho koma mafunu tanthauza kuti monga mmene chipulumutso chiyendere ndiye kuti zili ngati mmene mkazi amachita pa nkhani ya uchembere kuti mkazi amakhala ndi mbali ndiye kuti maonanso mbali yake ndi imenenso dongosolo la mulungu pa nkhani ya chipulumutso chitani wayikozera ndiyafutanthauza choncho osati kuti munthu anene kuti ayi ndiye kuti inu ngati mabala mwana mkazi ndiye kuti mudzapulumuka inu si choncho sizimene amafuta tanthauza koma mulungu afuna kutsimikiza fundo yonena kuti akamanena kuti adzapulumutsidwa mwakubala mwana afuna kutanthauza kunena kuti alongo ali ndi mbali yawo mamuna ali ndi mbali yake ndithu pakayendetsedweka mpingo ndi alongo asunge mbali yawoyo monganso mamuna asunga mbali yake yotsogolera asunge mbali yake chifukwa munda wedeni muja akadadalitsa asunge mbali yake ndiye kuti sizikadaonongeka zinthu nchifukwa mulungu pobwereza adati chifukwa chokuti wamvera mawu a mkazi wako umvera sikunali mbali ya mamunayi ndiye chifukwa chake komanso panapitiriza ndi chomwe kuti ngati akhala mchikhulupiriro ndiye tanthauza kuti sikungobereka anati akhalenso mchikhulupiriro buku la Efeso chinoti chikhulupiriro chiwenga chimodzi komanso amene kuti ngati akhala mchikhulupiriro ndi chikondi komanso chiyeretso pamodzi ndi chidziletso asunge mbali yake mu mpingo koma aonjezereponso izi akatero ndoti pali kuthera ngati mu mpingo akhala omvera koma kunja kuno osasunga chifundo cha mulungu chikamulepheretsa chimene akuchita ukuchi uku anachita bwino anamvetsera kuti adakhala pasi pa utsogoleri wa abale ndithudi mtokolo tiyamikire chifukwa pano tikukhala mudziko limene izi zavuta ndithu izi ndiye zilipo ndipo zikusokoneza ena akumanena kuti kwanu konkotero ndi mpingo wachikale imene afoloza koma baibulo alithandiza kutsimikiza kuti ayi mulungu sanazikoze choncho mulungu anayika ndi dongosolo munawerenga pa 1 Korinto kujako chapter 14 kuti mulungu wadongosolo so tiyamikire makamaka potithandizira pa fundo imeneyo tataona kufunikira kwa akazi kufunikira kwa amuna komanso dongosolo limene mulungu analiyika mu mpingo tikhoza kumalizitsa ndithu kunena kuti ngati mpingo pa dongosolo lake sukuyenda chonchi tikhoza kutsimikiza ndithu kuti simpingo mineso chifukwa mpingo suwukira mwini wake ndithudi tiyamikire m'bale wathu Namanika Malonje makamaka pokhala nafe pa programu yathu mungokumbutsa somvera kumene mumachokera kucha ndithu pamene tumalizitsa zikomo kwambiri ine ndine Namanika Malonje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Msandolisa pa programu yonena ndi m'bale wathu amene komanso mali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe papeto timapereka nambala imene mukhoza kukhala ndi funso kapena ndi manga komanso mwina mukhoza kukhala ndi mutu umene mungafune kuti pa programu yathu ndidzatha kukambira napo kuona kuti uthandiza napo mafunso ena amene ngakhale nawo tigwiritseni ntchito nambala imeneyo kufikiranso nthawi ina mulungu akudalitseni nonse amen